Elvar, þá voru það tveir síðustu leikir Íslands í undankeppni HM. Spyrir ægir aðeins áðan og þessu spyrir þeir að líka. Þið hefur gefið þér fyrir 3 mánu síðan að þið værið í þessari stöðu okkur núna. Þú hefur vantilega tekið. Allan daginn. Og þetta er ennþá í okkar höndum, hann að við myndum allan daginn taka því að fá 2 loka leiki til að tryggja ykkur á HM. Mm. En þessi lokaleikir eru á móti sterkum þjóðum, það eru Evrópu og heimsmeistarar, hvorki meira að minna Spánar sem að mæta hérna annað kvöld. Hvernig líst þér að hafa viðureik fyrir íslenska liði? Þeir eru Evrópu og heimsmeistarar en þeir eru að koma með svolítið allt öðru í þessi liði en þeir hafa verið að mæta með í þessar keppnir og hérna, ég myndi segja að þetta eru svona mikið strákum sem eru bara vanir að vera í sínu hlutverkum á Spáni og eru kannski ekkert vanir að fara út í hlutunum, nú veist, þeir eru bara fastir í sínu rullu og hérna eru mjög góðir í því, þannig að ég hef fulla trú ef við náum svona íta þeim út í því og svona út fyrir þægindarammann, þá hérna heldur við getum strikt þeim og gefum þeim góða leik. Þú voru að Georgíuleikurinn út í Georgíu á sunnudaginn. Þetta er náttúrulega 2 risastór verkefni, er ekki erfitt að svona einbetsera einu hérna? Jú, klárlega, náttúrulega hausinn er náttúrulega aðeins meira á Georgíuleiknum og hérna og við fundum það þegar við spilum hérna síðast og við höfum í fullt erindi við þá og hérna auðvitað verður þetta allt annað lið þegar þeir eru komnir á sinn heimavöll með 10.000 áhorfendur en svo endanum er þetta bara 1 leikur 40 mínútur sem við hérna þurfum að hitta á og þá getur allt gerst. Væntanlega full höll hérna og eins og þú segir að búið eru uppselt í nokkra daga eða viku eitthvað út í Georgíu. Í draumur fyrir íþróttamann að fara í svona verkefni? Ég heldur náttúrulega bara að drauma andrúmsloft og eitthvað svona sem alla langar að gera, þú veist, þegar þú ert að spila fyrir landslið, að spila fyrir fulla höll og þegar mikið er undir og frábær stemming, þannig að auðvitað er þetta bara að gegja í alla staði. Alveg að lokum, þú kemur pínu laskaður til móts við íslenska liðið, hvað er hraðið? Síðustu 2 mánuðir, ég er bara búin að vera svolítið svona hálfu maður. Já. Og ég sé búin að spila við 40 leikir tímabilinu, þannig að það er búin að vera mikið álag og ég fór í smá svona viðgerð eins og maður kallaði það hérna í gær og þarf að vera frá allavega fram á laugardag, þannig að ég verið að mæta bara feskur á móti Georgíu. Já. Ertu góður peppari? Ég er góður peppari og hérna ég bara geri það hlutur ekki mitt einhvers staðar annars staðar vel, þannig að ég sé til þess að strákarnir eru til mér. Bestu þakkir Elvar, gangi ykkur vel. Takk.